এই ভিডিও ni main kok ongkha ke haisi chair kisik bai beran phalaisa ni kahini tai buri khoroksa no borok hamjak laimani chair kisik bai beran phalaisa bo berman phalan thangporo bo buri no nugui ni hamjakmani bo chair kisik phalan thangporo buri no nugui hamjak laimani hakene borok kuni kaija anglaimani kuni dol tongmani buri ni bagai kaija anglainai kok banglaimani kahini tai borok boni dol no bo sikok ongui nei buri ni nogo rohmani bo dol no sikok ongui buri ni nogo rui rohmani aboni kahini tini ang no full iro kaham ke sai khana ranai norok video no puilang chiming paithak jora naidi naya ke buji magala bo ongkha berman phalaisa lama guri nai berman phalu berman hinui nai haike berman phalnani lama guri tongphuru no bo buri no nugui rokha buri no nungmani pore bo buri no lasijagui khari thangka buri bono berman paien bagui rengmani bo bathania khari thangka aboni pore haini hai yang chair phalaisa chirik phaio bangochora hinui hisangni kunui khe bulainai chair baimani ang paio hinui bangochora chirik phaika yang dige hain hai ah jora bo buri no nok pharui tongmani nugui rwgukha buri no nugui rwmani bo hain hai ah buri no lasijagui nai bo buri hermani bathakliya khari thangka buri no lasijagui nai ah buri uansukma liya tan kharka hinui nai hain hai borok kunui ah buri no nugui phaimani pore bo sai tongphaika ah buri no nungmani khobor bono ah jaga buroni buri phaika hinui nai ke hain hai bono dol sagukha bono aro bara tongnai buri sia abo bara tongphai hinui nai saka bono hain samani pore bo saka bono naithokma sia buri ang nugui nai wanaithaka buroni buri phaika hinui nai saka bo bono hain hai yang sai tongphaika bo ah buri no bangochora phalan thangporo nugui phaimani kok no bo bono nugui phainai chajakha hinui nai saka buroni buri abo aro naithokma hinui saka bo hain hai bono sagukha bara tongnai buri sia abo aro bara si tongo hinui nai saka hain hai borok tebo rutugui thanglaika boni dol mangnui no thangmani nugui rwkha boni dol mangnui no rabat bagano achuklai kok salai tongmani bo hain hai saka bono ei kok rok no ar thangui nai borok no tasari hinui nai borok kunui achuklai tongmani borok bo hain hai saka chung kok sama no borok o phai tongo borok no tasari hinui nai saka saya hinui saka bo ah pore hain hai borok phainai khorok buri malainai kok salaini achuklaimani pore borok hain hai party khlaiani salaika nunglaiani salaimani pore khlainai hinui nai thanglaiani salainai bwchalai thanglaika hain hai bo aboni tain di no hinkhe hain hai sagukha ah buri no nugui nai bo thumaiya chamaiya bono mangsi muito manui tongsiru hinui nai boni dol no sai khana rwkha yang bo hain hai temasa saka bo haino thumaiya chamaiya ongo hinui samani pore boni dol bono idea rwkha ang sikok ongui thangkano nwng ano rufri tokdi haikhe number nalainai hinui nai haikhe boni dol bono idea rwmani pore borok hinui idea ongui nai haikhe ah buri ni aro sikok ongui thangka yang bo sikok ongui thangka haikhe sikok bai sikok ongui thalaimani aro borok kunui khe malai rwkha malai rui nai aro borok kunui khe kok banglai tongkha nungtan phai hinui nai bono hinkhe nungtan phai hinui ang ani dol bai si bono line thepairani phai hinui nai bo yang bo saka temasa bo saka ang bo ani dol bai line thepairani phai hinui nai saka haikhe sabuini borok aro kok banglai tongkha nung nogo phirogui thani ang si thepairanai bono hamjakya bono si hamjago berman phalai no hinui saka temasa saka berman phalai no hamjakya bangchora no hamjak hinui saka ah jora haikhe kok banglai tongmani jora buri khwnanai phainai sabo ongkha hinui chungpaikha chungmani borok saka chung sikok chinini totorani chair no rangchakni abono khogani bagui chung phaimani hinui saka tai pore ah buri kirijagui nai paran borok no rehanai saka sikok phaitongkha manui khogani phaibai gari hinui nai rengkha ah sikok rok bo kiriya hain hai chair se achugui tongo borok ke buri hinkha tamoni sikok ni jaat kiriya chair se achuklai tongo hinui nai tarpore borok kunui kharlai phaika
phaine borokno bupai rui rohoka amani khogani phainai rokno amani khognani phainai rokno bupai rohmani pore hinkhe borok aa buri bai kok salaika aa buri no hinkhe yaktu yak kaham tangui tungui chamano tamo haikhe buini nok sal godang godang manui khoglai hinui aa buri no sai khwnarwkha haini hai tei masa saka chini para o sikokok masi hinui saka aboni bagui phone number boni no nadi hinui phone number rui rwkha bo haini hai boni phone number rwmano tai masa naimalia wngui bobo boni sile boni nok tei sampakuk boni no nadi hinui boni phone number no rui rwkha rui rwmani pore borok haikhe phone number rwlaipaimani pore borok thanglai chynai hinui thanglaikha nogo thanglaimani pore borok kunui no bulai tongmani nugui borok kunui thangui khaklaikha nwng tamani thang angsi hamjagui thango hwnkhe nulatani hamjagui thang hinui borok kunui bulaikha bulainai aro kok banglai tongmani no borok nugui khagui rwkha khagmani pore haini hai bono call khaika hinui saka samani pore bo thangui malai thangani salaikha samani pore bo saka ani bai receive kwrui belai thangani bagui hinkhe haini hai boni dol saka ani ritunga no chumrui twlangnai hindi nangya ang no nono chumrui twlanggano hinui bono sai rwkha sawui twlangui thangkha yang bo haini hai kharui thangkha rutugui bono checkup sokolai tongmani nugui kok saka ano call khaika bachoi nono khum twlangui thangani bagui sao hinui bono saka bo juchajagui checkup no kwbangmani pore juchajagui thangani salaikha thangmani pore boni receive kwrui ang toma khe thanai hinui saka hinkhe bo haini hai saka ani ree tongo ang twlangui thanai hinui haini hai borok kunui thanglaigoka masa gift twlangui masa khum twlangui nungtwmani phainai aro baira kok banglai nalaikha borok baira kok banglai nalaiyani noksingo habani bagui borok kok banglaikha baira khwnaiya tuikhe kok banglaikha haini hai nogo hablaimani huga hugi khe nog bisingo hablaimani pore khe nugui rwgukha burui chela steve haijak bwsai no bongno achukdi hinkha achukha tarpore burui bongno saka boni chela bono rwnani bagui gift tujakliya aa bagui si borok no call khlai samani norok gift tiphadi bo rwnani hinui haini bagui gift tubani bagui bongno rang rui rwkha bo aa gift nasinai khe gift bono rui rwkha burui no rwnani bagui aboni bagui burui saka ang tini boni bwsaini nogo thanai hinui saka ani bwsaini nogo thanai hinui saka aa bagui si nongno rengui samani norok tini ani no kisang moruk chidi nong palai emne si sikok kwbang ya bagui saka hinkhe borok saka toma hin hinui borok decision nalaikha kunui tarpore nalaimani pore tonglai hinui saka tongani gosika tarpore burui bai chela thanglaikha chela nogo hinkhe borok salaikha bono phone number rwmani ba chung bono nog murukdi hinui phone number rwmani kok kalai kha belai hinui kunui salainai borok lachingma hai ongjak kha.